No, I'm not even talking right now. No. What happened to my side hair? Huh? My little side hair, is it still there? Your side hair is right here. Where? Like here. What? Where'd it go? What do you mean? There was the line here, there's a hair there. Wait, you said size 3. Yeah, but that means that you keep this here, and then below that is 3. I mean, honey, I didn't get that. I'm sorry. We get creepy. No. Yes, we what can. Are you doing then? Honey, you didn't dimension. Oh, there it is. No, wait. Yeah, this is it. But it's not that long, is it? Honey, okay, let me do it just. Where's the line? Is it? Where's my hair? Where's my side hair? なんか横の毛切っちゃったみたい。Wait up. This is my line, right? This is my line. Where's my hair? Not why? It's okay. You don't have this hair. You don't have the side hair. That's fine. How is it fine? What do you mean? Does it look fine? Why? The camera. You look at the cami. Why do you think it's not okay? It's okay. There's no barbers open this late to fix my hair. I have to wear a hat all day. Hey, I'm still learning and you let me cut. So there's a risk. Right? You took the risk, so. We can create the side. No, you don't create nothing. Yes, we can. No, that doesn't look nice. I just want my line, just original line. Honey, but trust me, No, the line is here. This is the line. Yeah, you can change the line always. I don't want to change the line. No, we can, honey. I can make it shorter, huh? Like, I can cut this guy's. You know? I can cut this guy's and create the, you know, a little bit of hairs. See, I can cut these guys and make it side. No, but the line matches my hair, dude. Yes, the lines that's gonna grow up, so you're gonna create the new lines, okay? Okay, just do what you gotta do, dude. You said do what you're gonna do earlier, that's what I did. Hmm? Getting gas? Huh? Gas? Croissant? Oh, you're eating croissant? No, I thought that you were getting croissant. Hey, sweetie. What are you doing? I'm working. The washer section. What are you doing? I'm working, sweetie. With your friend? No. I'm typing a computer. Are you good now? My head? Yeah, it's getting better.
こんにちは皆さん。ですね、今日はねこれからお仕事なんですけど、友達、私の、おーカメラがスライドして、私の学校の先生、私の学校の先生のヘアスタイリストのお友達に、学校の先生のおすすめで前髪やってもらったのね。で、そのスタイリストの人にさ、私ラッシュエクステンションやってるからやりたかったら来てねって言って来てくれたので、それから交流がすごいあって、で彼女が近々自分家でなんだっけ、なんかビューティーパーティーみたいなさ、なんていうの、なんか彼女ヘアスタイリストだから、私が髪をやって、でなんかお顔フェイシャルやる人もいてみたいな、なんかそういう感じのパーティーを企画してるんだけど、もしよかったらラシックステのなんかテクニシャンとしてやってくれる、やりたいって言われて、でもちろんみたいな、でそれが今日なんだけど、それで今向かってます。なんだけどね、朝から昨日からなんだけど、頭痛がすごいしてて、私偏頭痛とかもないし、頭痛持ちとかではないんだけど、多分この季節の変わり目とかで喉が痛かったりとかするから、まあそれの延長かなと思うんだけど、そう、頭がずっと痛くてね、昨日から。で寝る前とかもすごい痛かったの。だから多分明日朝起きたら治ってるはずと思って、今朝起きた瞬間に頭ギーみたいな、治ってないじゃん、ダメじゃん、今日仕事で3人もこなさないといけないのに治ってないじゃんみたいな。そうですよ、そう、皆さん、私ラッシュエクステンション始めたんですよ。日本はね、それこそもう何年も何年も前から あるサービスだから、多分なんだろうかな、詳しい人も多いだろうし、そのビジネスしてる人も多いと思うんだけど、アメリカはまだ遅いんだよね、入ってくるのが。でまだレアなの。だからラッシュエクステンションって聞いて、怖いって思う人が結構多いんだよね。そんな目に入らないのみたいな。多分日本でさ、一番初めラッシュエクステンションが入った時、そう思った人多いと思うんだけど、多分そんな反応なの、最近はね。最近はね、そうそうそう、まあもちろん知っている人も多いし、何でも前からやってる人もいるけど、ほんと最近なんだろうかな、ゆっくりと、なんかもうそれこそ LA とかなら何年も前からあって、ニューヨークとかもそうだけど、それがこうこの一般のさ、ローカルのさね、ところにこうゆっくりゆっくり入ってきたみたいな感じの時期です。で日本もいろいろ法律があると思うけど、アメリカって何でも全部州によって違うから、ニュージャージー、私がいるニュージャージー州では、まず美容師免許を持っている人、もしくはエステティシャンのライセンスを持っている人、もしくはその、なんだっけ、コスメトロジーか、コスメトロジー、美容師ね、美容師の学校もしくはエステティシャンの学校に通っている生徒がラッシュエクステンションをできるっていう法律なんですね。でまずその学校に行ってるからできるじゃなくって、そのコースを取らないといけないので、そのコースの、要はサーティフィケーションをもらって、やっとあなたはラッシュエクステンションを、まあ、人につけれるっていう義務をもらえるんだけども、そのラッシュエクステンションコース、ラッシュエクステンションのコースを取るためには、そのライセンスの
男性エッソンを持っている人、例えば美容師の人、あとはエステティシャンの人、もちろん両方ともライセンス持ってるよね。それかそういった学校に行ってる学生がそのコースを受けれる権利を持ってます。はい。で、私が受けたのは、私の学校がそのラシックステーションのコースをそうやってる学校なの。だからそれでそう、ライセンスを取りました。ライセンスを取ったっていうか、そのサーティフィケーションを取りました。こっちだよね。Do you want a straw? I need that lipstick on. Yeah. Do you mind if I take a video today? Nope, okay. Okay. What happened?My name is Hope. My name is Mary. Mary? Myla. Myla!、Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you. My brother's name is Xavier. Say it again? Xavier. Xavier. I like the name, Xavier. He's all. Hey, do you want me to put your purse in my bedroom behind my door? I would put them right next to me.You got yeah. You want to put your keys in? Yeah. If you want, slide it in this mini corner right here if you want. Or you can, there's a ledge on the back of here that you can slide it on. Okay, gotcha. How many people coming today? Probably like 20 to 25. Wow. Mm-hmm. Wow, that's going to be fun. Yeah. Diesel. No, he's fine.Hello?家に帰ってきましたよ。これから顔洗って寝ます。イベント始まったのが5時で、で終わったのが8時。まあみんなまだいたけど、私は子供がいるから、みんないたけど私は子供がいるから、8時ぐらいに片付けて帰ってきたんだけど、ね、一番初めのお客様、マジも私のお客様だったの、オリジナルので。あと2人ブックされてて、だけどその2人が当日になって、1人は具合悪くなっちゃって、もう1人は子供、お子さんが具合悪かったかなんかで、まあ2人とも来れなくなっちゃったのね。で
ほら3人中2人が来れなくなっちゃったじゃん。だけどそのイベント企画した人が何、今日人がいっぱい来るからもしかしたらやりたい人がいるかもしれないから、まあもしいや、そのなんていうのかな、やりたいそうな人がもしいなくってずっとね待ってなきゃいけないようだったら早めに帰ってもいいよみたいな感じ言われたの。痛かったらいてもいいしみたいな。で、あ、まあまあ様子を見てみようと思ったら、まあ一人やりたいって言ってくれた子がいたから、まあ、その子にずっと時間かけて後半はラッシュエクステンションやってで終わったって感じ。まあすごい楽しかったですよ。そのねイベント企画してくれた人がすごいこうエナジーのある人で、ずっとこのさ美容業界にずっといる人だから知り合いもすごく多くって、でそうそういろんな人が来たから、まあすごい楽しい、まあ、なんていうのかな、まあ、コネクションを作るイベントだったよね。なんていうの、同じ職業をしてる人たちともっと知り合うとか、だからすごいビジネスカード配ったりしたし、自分のフライヤーあげたりとか、まあ、そういう感じのコネクションを作るイベントで、すごい良かったですよ。楽しかった。で呼んでくれて良かったです。ちょっとこれから変わらんね、このウォーターベースのメイクアップリムーバーとこの大きいコットンで、これだけで済む時もあるけど、この小さいのをたまに使ったりもして化粧落としてますよ。もう電池がなくなりそう。あー疲れたマジで。爪見てこれ、なんで割れたんだ。あ、これは雪の日、雪が降った日に朝学校着いて車のドアをね開けようと思ってふって掴んだ時に手が滑ってパーンって飛んでった。こっちはね。でこれはベッドにいて、フローレンスとベッドの上にいて、フローレンスがジャンプしてて、で、あ、危ないと思って助けようと思ったら、彼女はまずベッドから落ちて、で、私の手も間に合わなくって折れたってやつ。そう。で、直しに行きたいのに直しに行く時間がないってやつ。明日、日曜日だから行きたいけど、多分無理だと思うんだよな。うちの旦那がずっと宿題が溜まってるってずっと言ってて、で今日は一日中子供たちのことを見てくれてたから、多分明日は私がちょっとね助けてあげないと。彼も学生だから。